Hamren rongsopi Multi Utility Building adung along MS Evergreen Nursery kangpu pen aduntin biri bithung kove ke-e pen kechenglok ke-ongdung thesere thekumbong ke-e pen thedung kereng avarsai kachepelongdunji akemang pen ingpupon tanglo. Havar arat chingthurdun nangji pulote jasemet longle akejoi bibedet nangji. Sorkar along kachongdatdun atum sitame biri bithung kachepangcholim ke alon do lapen hem rahi ta do-i. Ningkan 60 kepleng Chokomar anghoi pen sangdet aphi ta nangli biri along ke-e kesom along ason an chongdat jokplot pen cholongji. Adet kaprek kachongdat dam pen ahem arit che-o nangset lapen methang arong le do sita arnivang kachongdat pen kachepajokji aphan kemene ke biri bithung kepangcho asai keklem chepeduk henlo. Non malom rong rup arlo kove ke-e kachingbai along kove aklin kiri kelong athai kave ketheklong ajoksi Hamren pen kilometer 50 arat aphan panongsi Hamren rongsopi along MS Evergreen Nursery ingpuponlo. Ladak nanghumri lote ke-ongdung nangli biri along ke-e kesom ponlongji athengpi aklin thesere arong do-an long-ikji. Non amat betel nut plants, betel nut hybrid, red sandalwood, lychee grafted, mango grafted, grapes, jujube plant, apple types, areca palm, asok trees, nahor, lemon grafted, rubber plant, mosumi, pomegranate, agar plant, mahogany, dalim, orange plant, papaya plant, tejpat, coconut plant, guava plant, jackfruit, apple, white sandalwood heihui longponji. Nangli hem longle akejoi thang ke-e kesom avepin lang mate thesere thekumbong thengpi aklim kelong kesung dokok pensi pangramsu pulote nanghumri-iknon. Nangli ador kejum pen long-ikji. Joseph Teronpi, 9362163468, Putul Sangma, 8135894634 lapen Milibon Teronpi, 8099008022 anumber along call pen order iknon, kalite nanghumri iknon. Chili mate kove aklim ladak Hamren ahavar tebok terai atum aphan tame joike pen labangso avarsai vanlo. Labangso arong abang ladak kethak do, ajahak abang ke themuchot atum abang ke 35, 40 lason longponji, lapen bimuchot atum abang ke 30 ba 20, lapuson hala arong kethe kebi lapuson si dak paklang ponpo. Lapuson pen adim abang ke ladak Hamren hithi kimi along, New Market, dak Multi Utility Building. To, lasi ilitum labangso alangli kamatha ateng pen neli ahin pen sitame chedondunlo. Lasi labangso nursery ilitum kejoike pen, ilitum cha Udali tangho, ha Hojai tangho pu ilitum gari bhara pen danglok, kadokave sap-etlo pulo tangte ilitum laso ale abangke ilitum bang papi chochera, ilitum kadokave ladak ilitum Hamren arat mate ilitum akhei rengrapen nangpu matha kadokave sitame ilitum alangliphan support dun asonlo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.